Pakilala ko muna, ako pala Iwan, Luigi. Assalamualaikum kaniyukatan mga nakalayoal abang-abangay ko. Pasensya na ka mo biya ampay ni nakaluwag-luwag marayaw. Biya una susuy kita biya un. Isusuy yun tapos sa mama. Kasi mama ini ako nagdaka kumari mama kay nayaon yahan ako maribay mama sa makagayan magsukol kaniyo magsukol ang mga maray ko ilan niya ako mama malago na sa ilawong kuhan katabangan malago na sa inib yung mga ambok panumtuman mama ini magsukol hindi na ako maunta mag-mention si nagdayat ko sa blog ni naging niya di na ako ni-mention magsukol na kay bro mama ini ambok nila daw yung mga tatabangan sukol Ivan subscribe ka mo channel na mo Langan-Langan TV channel yan na inshallah kalau kayo makapag-upload na si mga video na ako di na ako magpawa sin suy-suy ko ini sal dia pinibin naka pwede ako nakawati huli siya pagtawad sa blontin na rin buyo ini sukol kayo mo bro pagdamos yung buyo masih mga bunga ini inshallah kalau kayo makarelease kalangan bago inshallah makapupus kami kalangan sa mukon na maamo shoot na lang ta kaming release kalangan na album compose susungon yan kung sa biyawon sa susungon ta ang makalangan na mo cover da shoot na panubdukan ba mga sumatugi ako ng mga karu-karoon inshallah kaloon din mga madungog-dungog niyong kalangan orat din ako na magpalukay so magmama pa ako ini makalumanis siya nagbibisar ako nagmamama murat to salam doa kanukatan assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.